Hasa Tripurani bebag lukurok no saimano talan tali fasalo TSF by da gizak hasa Tripura kuplung no strike patimuni kongno rwgui phung Aisiri siri no garam garam cha hai khlaino angai thanga hasa Tripurani Karbook sub divisioni Karbook Hati wo hasa Tripurani bebag lukurok no saimano TSF by da gizak roman script ni choba no rwgui Tripura mota IPF deba haino khapurja apte hai khlaino hasa Tripura kuplung no roman script ni choba no rwgui lama hati tei hapani dal bidal tang bidek rogo dogar kholop jaknai phasalo TSF ni dagi muni bisingte hinai apte ai klaino nukjaka Karbook hamkorbe khopjak dal bidal hati wa hino masa magni bania klaino rok bising bania klai tongmani pati mungrugui phan klaino muthang rumani pati mungnuka apte ai klaino nukha Karbook sub division ni Karbook RD block bo ahino office no khobui dal bidal thayano dogar berabjak pati mungrugui no dal bidal nyatei hinai no kasoi faika Karbook mondol office BJP ni bo ahino wana lai hase Tripurani sengkrag rok muruk lai jak klaino nukha Piaba kokhe apte haino hase Tripura triple engine BJP IPP te Tripura mothani dol baksa tonglai tuino apte hai khlai choba khlaiman abo opposition party roni samungse hnai bising batsang hunu hana lukurok salaimani kokhe apte haino abo gonta kaini ni bagi siminche choba abo nangnangya siminche dipor tamtei no u choba ro sajaknai hnai lukurok hiwan chokmu tabuk naithai abo no TSF ni sapung roman script no rwgui je choba angui tongmani abo kubi no de lukurok wansukmani hai soti kaisa soti kaini eba soti kaitham kaibrini bagi siminde choba eba kheba sapung asok lai choba khlailai no roman script no rwgui tini siminya khna soni te buskani jora rogo bokte hai choba no khalade mangso lunga gorde Ready na ho parang tina phalkhani khai ka lunga ma gorde ya khuda belang khore ala pula khore magot bini pula khamo chenga thoi khamo nai se mato bini pula mangso lunga ko khani na bini pula please color no nai tongo Tripuri Khorang aga tala bre na ta